Blessar, herrðu, gott í hana. Varstu svona að gera þetta svona myndalega uppi? Já, Dín, til hann ekki menna sigur og þetta var bara hansi skemmtilegu fótbolti sem við vorum að sjá hérna á ykkar hálfu. Já, það verið mikilvægt sigur fyrir okkur í dag og undarfarið mánuð er búin að vera svolítið örutt hjá okkur og við byrjaði tímabil vel og er búin að vera svona upp og niður. Við vann síðasta leiki á móti fram, 2-0 undi háleik, sínu smá karakter og í dag við byrjaði leikinn miklu betur en við byrjaði síðasta leikir. Bara góð karakter og fínt sigur í dag. Hversu mikið búst það að byrja leikinn og vera komin 1-0 yfir eftir 50 sekúndur? Auðvitað miklu betur okkur að koma yfir snemma en við bara róa okkur niður og reyna að láta boltan ganga og minna stressin í leikmann og sínust í dag að bara leikmann bara njóta að vera með boltan og óhrætt að senda og laup. Já, ég tók eftir því eins og við leiknum í dag, því allar aðgerðir sem FF-ingar voru að reyna að gera, því voru búin að lesa þetta. Já, bara að gera sem lið vinnur sama. Þetta ekki ellefu einstellingu út af öll. Það bara vinnur sama, við búin að ræða þetta við málið, bara þetta lið í frótt og í valli vinnur sama, það bara meira auðvelt að vinna leikir. Þeir eru konir á toppi núna, þeir eru með 3. forskot á FF, þannig að það má eiginlega segja eins og maður segir alltaf, þetta er í ykkar höndum. Þetta er í okkar höndum og eins og við segjum við strákna, það bara æfa vel og bara njóta að spila fótbolta og vonandi við ekki bara klára þetta tímabil með stæl. Já, það væri óskandi fyrir ykkur. En Dín, takk fyrir þetta og takk fyrir þessa skemmtun hérna.